may payabak po kaya katamo. Pong misa tangeni, kapasalamatan ni pong Pio Lalia and family, Mr. and Mrs. Remy Mercado and family, Rudy and Alberto and family, karing special intentions da Puri Antoinette Marie Hinco and Teres Sailo, Joey Sailo and Tita Hinco, Rene Laksamana. Yabetala po king panalangin tamo ding kaladwadari Judge Herminio Canlas, Manuel and Maria Nulud, Generosa Nulud, Agitina David, Olivia Yalung, Adelaida Ocampo, Angelina Yumul Santos, death anniversary, Kambedaring Maldang Kaladua, King Purgatorio. Ing Virgen Maria, Karin Lourdes ning Francia, Pepati Libia, Kang Bernadette Subiru, Kesoyera, Immaculada Concepcion, ngananing Virgen Maria kaya. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Taong mengalingwan, ing Diyos binalik na, bansumisila at patawaran ala, ding masakit manintun king kapaldanan, king danum diksibul mengapaldan la. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ing Virgen Maria, Karin Lourdes ning Francia, Pepati Libia, Kang Bernadette Subiru, Kesoyera, Immaculada Concepcion, ngananing Virgen Maria kaya. King lagyo ning ipampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili ke kayo. At ikaw ang timurin. Kapatad si siyantala ng kakatang kasalanan, batang maging karapat dapat miyampang kaniting banal ay Eucharistia. Iagkastang miyagnanagnaning kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kay kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, King pamisip pamangamano ampon pamanyapat king marok at king pamagtamad kong gawa king maya pasukat usanang depat
Kasalanan kong mabayat. Uli nitay panigapu ko kang nuan na Mariang kapilan man birhen. Karing sablang anghel ampon banal. At kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo po king Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alangangga. Amen. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ibayo mesa king kang iglesia, ing espiritu abinyemo kang San Agustin. Kipnuan kaniting espiritu, bukod mong keka anting sibol ning kabiasnan, karin ke kumao at bilang pagmula ning lugod ay alangangga pagdulapanda ka. Itiyaduan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyet magari ka memo at ning banala espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Pakamanan kong kakaluguran, mikakalugod tamo, uling manibatan king Diyos ing lugod. Ing ninumang lulugod, anak nening Diyos, at kikilalaya king Diyos. Ing elulugod, ene kakilala ing Diyos, uling ing Diyos, lugod ya. Pepakit ning Diyos ing lugod na kay katamo, inyang tinubod ne ing bugtong ng anak, ban mi kabieta mo, king kapamilatana. Itiya ing lugod, uling kaluguran tayo ing Diyos, nune itamo ring ligurana, at tinubod ne ing kayang anak, banat busan na ing kasalanan tamo. Pakamanan kong kakaluguran, ang tinaning maragul ing lugod ning Diyos kaya katamo, sukat tamo mo namang mikakalugod. Alapang bitasang menakit king Diyos, dapot, nung mikakalugod tamo, at siyo kaya katamo ing Diyos, at ing kayang lugod, maging ganap kaya katamo. Balo tamo ing manatili tamo king Diyos, at iya manatili ya kaya katamo, uling pigkaluba na katamo, king kayang espiritu. Ikit mi at patutuanan, king tinubod nening Diyos, ing kayang anak, bilang talapagligtas ning yato. Ing ninumang mi papasyag, king Jesus, iya ing anak ning Diyos, manatili ya king Diyos, at ing Diyos manatili ya kaya. Baluta mo at paniwalan ing lugod ning Diyos kaya katamo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Bustan lang magsaya ring maya patao king Ginoo. Bustan lang magsaya, ring maya patao king Ginoo. Ing Ginoo mag-ariya, o yato magsaya ka. Ikong sablang pulo, tumula ko sana. Manalumpakan king kabanalan, at alang pa mga biran, ing pamag-ari na. Bustan lang magsaya, ring maya patao king Ginoo. Malaso lang anting kandila ring bundok, king arapaning Ginoo, ning meto sikluban. Ingke kang katuliran, papasyag ning banwa, sablang bansa,
akit da ingkayang ligaya. Bustan lang magsaya, ring maya patao, king Ginoo. Ing Ginoo, kaya lang kaluguran, detang masama king dewakan. Ing ring kayang memalen, kayang ingatan, liligtas nala karinggamat ding mga rawak. Bustan lang magsaya, ring maya patao, king Ginoo. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap apilubluban. Tumula kayo king Ginoo, ikong sablang banal, at ing banal ng lagyo, kaya kayo yang pasalamatan. Bustan lang magsaya, ring maya patao, king Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Payaslagan ning lupa mo, kening kekang talasuyo, at dingutos mo ituro mo kako. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keko ang timurin. masa king maya pabalita at pangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Yesus sinabi na ing talinghaga karing kayang alagad, ing kayaryaning banwa apakiwangis me kaniti, ating metong nga taong maglakbe ing marayong lugal, bayo ya menulakan inaus na laring kayang ipus at penibala na karela ing kayang pibandyan. Ing balang metong karela likwan na nanay kwaltang pilak agpangking kayang yelingan. Ing metong likwan na nanay 5 talento, ing kadwa adwang talento at ing kadlo metong talento. Kaibat na lang ay intrigareti mekone. Kanita mo rin itang tinanggap 5 talento, pemuhuna no ring kwalta at apadobli na laking pakinabang. Makanyan muna naman ing depatanan nitang tinanggap adwang talento, apadobli na la ding tinggap na. Dapat ing ipus at tinanggap metong talento, linwalya at kinulkul king gabon, at karina selikot ding kwarta na ning kayang amo. Kalabas na ning makabang panahon, ing amo ra ding ipus sareta nigbalik yo, at may nyawad yang kwenta tungkol karing alagad, karing alagang peniwala na karela. Ingi po sa tinanggap 5 talento, di natangya. Sinabi na, ginulik ko na nanyo ko pong 5 talento. Lawan nyo, may kapaginabang kong aliwang 5 talento. Oren po, ingamo na nga na kayo, masanting, salamat king sipagan mo't katapatan. Ang tinaning apaniwalanda ka, karing antikareting alaga, asahan mo, ipaniwala ko la, keka, ring lalong mga ragulay alaga, mekeni makisulo ka kanako. Kay ba't nanita di natangya naman ng ipos at tinanggap adwang talento at ngana, likwanan nyo ko pong adwang talento, albenyo, o reni pa ring adwang talento ameging pakinabang ko. Ngana ning kaya nga mo, masanting,
Salamat king gelingan mo't katapatan. Ang tinaning apaniwalanda kaking antikareting alaga. Inya ngeni ipaniwala kulakeka ring lalong maragula alaga. Mekini makisulu ka kanako. Dinatangya naman ingipos mi panibalan metong at talento at ngana. Balo ko po Ginoo king maigpit kayo. Pupupul kayo king eyo tenam. Papalot kayo king eyo silbagan bini. Ulinan yan, migagan ako inya selikot kula king kulkul dingke kayong salapi oreni po ring perayo. Alakang kwentang tao, tiktaka katamad, nga naning amo na kayo. Balo pa lang pupupul ko king ekute na magpapalot ko king eko pipagalan. Bakit emula bildog ding pera ko king bangko, banking pamagbalik ko, emo ing asobli mo lang nune, mika interes la pa mo naman sana. Ngeni kunan yun la ringkwal ta kayo, at ibiyayo la king mika pakinabang 5 talento. Uling itang atina, berinan niya pang lakwas ang gaking maging labis-labis ingat kayo. Dapat tingala, pati na yung dita kaya kayo, milako po. Tungkol naman kening alang kwentang ipo sa ini. Yugseye king karalomduman king lual, ban karinya manangis at mitigis ayipan. Iting mayap ng balita ni kagatang kaligtasan. Papurihan keko, Kristo. Mayapayabak po kay kayungan. May payabak po amo. Ang ginutam ng Yesu Kristo, talaturuya. At metong kareng epektibo ng paralan para turo magkwentuya. Awsan talaretti talinghaga. Talinghaga, metong yang karanasan, mo mambalo ng tutuyang milyari o ali, pero gagamitan me, ban kanita atin kang ipayabot a mensay. Deng talinghaga na ning gunutang Yesu Kristo, aw sandalang talinghaga ning kayariyaning Diyos. So iling talinghaga at inyong sasabyan na mensaheng metong aaspeto na ning kayariyanan ning Diyos. Imagine niyo yung kayariyanan ng Diyos anting itama. Metong nga komunidad. So ining binasa tamang ebanghelyo tungkol ya keng talinghaga ning talento. Tungkol ya keng kayariyanan ng Diyos nung makanano yang daragon. Mamasenso ing kayariyanan ng Diyos. At ing metong susi para aitin diyang masalese ing talinghaga na bengi linwal ko mapnamo chupayinat akabig kain pasbol makalakyo ing susi ko chukay kilog mahalaga ing susi uling ing susi bulat ning pasbol bamong akit ing kilog ingang eganaganang adyoking kilog. So ing susi na ning talinghaga kining binasa tamong ebanghelyo yapin ini. Ing kapanwalan nung nino ing Dios. Itang kakatamong ideya nung nino ing Dios yang didikta king kakatang pangimot. Apo king kakatang pangimot. Deng Hudyo kanito, tutukyan dala reng pariseo. At para ka ring pariseo, mayak ka, ustong tikyan me ing batas. Kabang tutukyan me ing batas, maging masalese ka. Bakit? Ing panlalawed aking Diyos, striktuya. Ustong ekatinupad parosana ka. Makanya niya yung kapaniwalan ng aking Diyos. Alben nakatamo ning Diyos. Anyapin pare, kaya pare sa iyo, yung kabanalan,
tutuki king batas. Anyapin ni San Mateo, kinwento ne, o yung kinutang Yesu Kristo, kinwento ne ining talinghaga. Ban kanito, baywana ing panlalawe king Dios. Aliwa mo itang ing Diyos strictuyo. Nune, ing Dios, dinina nakatang talento. Bang gamitan para king komunidad. Makanita hayang tutubo. Lawen nyo la po. Dening adong mo muna. Actually po, pante-pantela eh. Pante-pantela. 5 at 2 metong. Pante-pantela. Kasi nga na, agpang karing kaya karelang gelingan, dinina na lang. 5 talento. Balo yung metong talento kanita, 34 yung kilong ginto. Arakal na, nung time is 5 year. Penibala na la, nining makwalto. 5. Kasi magaling yan. Bala mo po, o ining karaguling baso, binyeke kay ka brother. O ining kadwa, binyeke kay ka princess. O ining katlo, binyeke ka na ako. Pare-pareho lang katmu. Pero uling mataba ka, maraguli yung baso mo. Uling medyo medium ka, malati ang bagay yung baso mo. Uling payat ko, malati ang... Pero buulangan, katmulangan, anya pante-pantela. Deni nga dwa, eda inisip yung sarili da. Noon kabut mibya na rin talento karela, kinimot na la. Para dagol la. Para gamitan dala kay sarili ng kagiwan at may nakita nila. Yung kayarianan ng Diyos, kailangan makipagsapalaran ko. O nang ining katlu, tatakot ya uling ing Diyos parusane ng gewa na. Alang gewa, kitkut na. Kabalik na, o reni po, nung metong yung talento yung kitkut na, mibya kayo, metong yung talento yung kitkut na, metong yung talento ing siplina. At inyang gewa, agpang king batas da, correct yun. Pero at inyang gewang maya, ala. At inyang gewang marok, ala. Ala yung gewa. Di nagulya, tinubuya, ali. Panalangin tayo kaniting misa. San Agustin, ginamit na anyang maniwala yaking apong Ginoo. Anyang makonvertiya king sawop ng barakal ning kayang ima. Santa Monica, anyang maniwala yaking Dios, ginamit ning kayang kagiwan at talento asnong kalakal kakapal deng librong sinulat na. At maginayang niya pangana. Ot ngenita ka pa kilala kong Ginoo nga, no? Karakal ko sinayang at talento ang pong panahon. Uling babaero ya San Agustin. Lasinggero ya naman. Pero biyasa ya. Anyang akit na nga pong Ginoo nga naas karagul mo. Makanano da kang alulan king utak ko. Anyapin makanyang sinulat. Karakal na sinulat. Pero ine pamurin pasyag ing kabuuan ni nga akong Ginoo. Para kaya misteryo yung pamurin. Nga napin San Agustin, my heart is restless until it rests in thee. Alayang karatunan ing kanakong sarili hanggang iya magtatun, magsandal siping mo. Panalangin tamong magsandal tamo, panintunan tayo, ingapong Ginoo. Makanano, lawentala rin kay katamong sariling talento at kagiwan. Doon ka rin tala gagamitan. Agkatanda kayong gamitan tala para dagulyo. Tumubuyo yung kayarianan ng Diyos. Nano na rin talento nga rin mapilan. Pamikalugod, pamikakapatan, pamiadwangan,
pamisaupan atin tamongan talento ka rin dengan liwa marakan oras dengan liwa uling magobra lo o iting kagiwan da pero gagawan talo para king kaya katamong komunidad at para tumubuyo yung kayarianan ng Diyos. E tamo po sana sasayangan, panalangin tamo. Nung naluyaman ito, e tamo kukutang, nano yung kapalit na kanako niya, nano yung bayad ko para kanya. Ali, ipagkalog yung kasuyuan at talento. Talakad tamo at ipasyag tala rin kay katamong panalangin. O Ginoo, biriyan mong manuknangan karing taong lelangan mo king kekang wangis, akinabos ning daya ning kekang anak, at pepabanalan ding kalam ning banal na Espiritu. Pakiramdaman mo rin kay kaming panalangin, kabang naming sasabi, Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Ulitan tayo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Para kay ministro ning kay kang iglesia, adininan mong upayang mamatawat kasalanan. Maging aliwala sanang Kristo ang Timoy San Agustin. Ipanalayan mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Paring pamuntok ning sibiko, pagralan di sa kaya kang ebanghelyo, ilapat di iti karelang pamangawang batas, at babo ning sabla, igalang di karelang pamamahala. Ipanalayan mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Paring daralan kasakitan at kagutgutan king kaisipan, itubod mi sa kareling kaya kang espiritu, banituro na karela king ingdala ning krus, yamoy bukod dalan pa into king kalayan. Ipanalayan mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Para kaya kami nga makatipon keti, mikasikanan kaya salop at tulang patutok king misteryo ng sarili ming kaligtasan. Ipanalayan mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Paring sablang miya mo nagye, mi painawan nga sana king kayapayapan. Ipanalayan talag ng Ginoo. Ginoo, gawan mo keng pakasautan ning banal na Espiritu. Walang hanggang Diyos, kay ba't ming pepayalipan ing kekeng sarili king kasalanan, kinabos mo kami kapamilataning pamaylas at pamanyugli ng bebye ning kekang anak, at kay ba't ikalumeke kami ing makapagmulala ng kalam ning banal na Espiritu. Pasalan mo rin kekeng kaisipan, pakayapan ding kekeng puso, ban akilala rako, luguran at suywan, karing anggang aldo ning diyem. Itiyadwan mi, ing kapamilatan ng Kristong Ginoo. Kinggamat mi daralami aining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan mo sa duwan mi balang paninap pangisnawami balang isipan at daptan balang kaburian at kapagnasan balang lugod at pakamal kinggamat mi daralami aining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan mo sa dua mi
anak tinape maningyam mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mo lang hindi anak mo, at pagkabienaling tao, king gamat mi daralami, ay ning kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa duan mi, balang palinap pagisnawami, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, king gamat mi daralami, ay ning kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa duan mi. Manalangin kay kapatid maning kay kayot ka na akong daon matanggap ya, harapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapani sana ning ginultindahon karing gamat mo, king ikapuri ang ponikaligaya ning lagyo na, king kasaplala-tamat ning mabilog ng banala kapulungan. Oy pa, amigla lang kay kami, kabang pagmasusyan miya, ing kapigaganakan ning kekeng kaligtasan, ipanalangin mi king iting sakramento maging metong yang tanda ning pamisan metong at metong buklod ning lugod para kay kami. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kekon timurin, Yat na yoring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at luman ka rin oy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Pagkalubmeking Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Agustin, agyagan mo kami kapaminataning banal ng biye, tuturo mo kami, kapaminataning kayang pamanaral, at babiye mo ing kang pamanganlong, bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nito, kambering sa Blancoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babiye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos amat paya, meet mo yaing banwa, ating labwag kingke, kang ligaya, o sana, king ka, katas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pay king panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinapi at pasalamat siya kay ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos at nga tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiyain ka na akong katawan, ami daon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ngapunan kinuha na yung kalis pasibayang kay pasalamat kay ko at binyan na yung kalis ka rin kayong disipulos nga no. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti iti yung kalis ning kanakong daya ing daya ning bayo at alanganggang tipan ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao ban kaya mi patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kristo meteo, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Iniangin igaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon mi kaya kayiting tinapen ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keko. Mapakumbabaming paga mo amo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambian ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang mayangun abye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya langanggo. Ban kaya biya ng Maring Birhenin duning Diyos, kaya biya ng San Jose kayang esposo, kaya biya rin kayang apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya'y pangmayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, papurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngayon manalangin tamang mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Itamongan po, ipami ayat chubanwa, isamban niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mangemo ke pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Amen. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baan king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kay kayarian, ating kay payan na po ning ligaya, manggaman king alangangga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan kumabiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabi sa kapilanman kay kayo. At keko ang timurin. Pagit tamong ining mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalananing yatu, pagkaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalananing yatu, pagkaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalananing yatu,
Ibiemu ke kami ing kapayapaan. Ibiemu ke kami ing kapayapaan. Biemu ing kapayapaan. Ibiemu ke kami ing kapayapaan. Biemu ing kapayapaan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakok king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap keko, dapat yung kasmiyay nga mano mo, kumayap na. Esus ko, salpantayanan ko king atyu ko, king kabanal-banala na sakramento, kalguranda ko may giking sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning pinandit, era ka tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka bala muwari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Hemo pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king biyaya pigkalog mo ke kami. Pamangan mi aldo babiemungan. Tuknangan mi malan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Siklaw tapo. Orasyo, emperata, laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon mi keka yung kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami at may kamate na karing dakalatao. Adwan mingeni ke kaing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yat may ke kaming makaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan,
alilan mong kapanayan, pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo, ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi nga tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapon ming pambansang lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memaleng. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring Dr. Narcis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ing kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ting sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula papaburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mo laret ang miyawa na kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalam mo lang ang alanggang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla. At ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana ang pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayang lubat kabanalan. Itingaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banala na induning Diyos, mo sana pisawili nga klis mi keka king kagulangan mi. Nunebagkus mo kami kabos king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pabanalan mo kami kapamilatanin kay kaming pamakisulo king dulang ng Kristo, ang tinggalamening kayang katawan, saupan mo kaya sanang maging kalupa ning tinggap mi. Iriyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Siklot kay Pompasibayo. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, Help of refuge of sinners, of sinners, comforter of the afflicted. You know my wants, my troubles, my sufferings. sufferings. Look with me, look with mercy on me. Mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Ingino manatili kay kayo. At kay Kuanti mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto, ingi pa ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umeko king kapayapan. Salamat kin Diyos.
Indungalang musing kekakedaralung baladuan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming behitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.